camina de parte de Fabián.
José González, que radica en Minneapolis, Minnesota, de parte de su familia. Saludos para José Luis alias Luigi, que radica en Minneapolis. Ahí están los saludos. Aprendí a querer gracias a ti, a diferenciar el bien del mal. Me diste la fe que me faltaba. Vamos a Marcos, está ahí Minneapolis, Minnesota, 100% perros del mal. Puede ser porque de necesidad. Saludamos a Marcos, que radica en Minneapolis, Minnesota, 100% perros del mal. Esta bronca, de parte del Charro y toda su banda. Esto es querer, una locura, él es un tonto, yo te ofrece ternura. Esto es querer, esa aventura, quiero que sepas que me como a ninguna. Vamos al Choco, de parte de los malvivientes. Ya viene sonido caballero. Gracias. Y si Dios nos lo permite, nos vemos el próximo año.